Ҫуллахи вӑхӑтра сӗт хакӗ чакни ял халӑхне уйрӑмах калаҫтарать. Ӗне тытакансен ҫулталӑкӑн кирек хӑш тапхӑрӗнче те тар тӑкса тӑрӑшма тивет. Кана, кӑна шута илсе пӗлтӗр регион ертӳлӗхӗ сӗт паракан ӗне тытакан кил хуҫалӑхӗсене хушма укҫа парса хавхалантарнӑччӗ. Кӑҫал та ҫаплах пулчӗ. Тӗрев укҫине хушма хуҫалӑх тытакан 35 пине яхӑн ҫын илме пултарать. Ӑна чӗртаварӑн сутлӑх хакне тата кил хуҫалӑхӗнчи ӗнесен йышне сыхласа хӑварас тӗллевпе пама йышӑннӑ. Республика хыснинче кӑҫал пӗлтӗрхипе танлаштарсан 8% ытларах укҫа уйӑрнӑ. Хальлӗхе 48 пин ӗнешӗн 154 миллион тенкӗ ытла тӳленӗ. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Элӗк, Комсомольски, Красноармейски, Муркаш, Вӑрмар, Елчӗк районӗсенче тӗрев укҫине тӳлесе татнӑпа пӗрех. Пӑрачкавпа Шупашкар районӗнче ку енӗпе ӗҫлемелӗх пур-ха. Кӑҫал кӑшт нумайрах пӗлтӗрхирен пӗр ӗне пуҫне 2400 тенкӗ, 100 тенкӗ нумайрах пӑхса хӑварнӑ. Икӗ ӗне пулсан 3400 тенкӗ кашни ӗнешӗн, виҫӗ ӗне тата нумайрах пулсан 4400 тенкӗ кашни ӗнешӗн. Ҫак субсидине килти хушма хуҫалӑхсенче ӗне тытакансене пама бюджетра 171 миллион тенкӗ укҫа пӑхса хӑварнӑ.